Ha kroi. Omo ni tate se tini yo chung mai yang ye, tini yo chung lachima soh khe, skam bai pho chung no hing yag ou. Acha, jak. Tripura pho bo dei. Sorkar je pass khe toimo. Purbe phuh wo Mizoram pho salaimo thik thak khe tini yo kagos potro khe onglaimaimo kroi. Khe omo bai no chung no ri yag ya. Tini yo Tripura pho chung saing jora wo, souh jora wo, saimai ya, souhmai ya khe tini ro Tripura pho ses porjonto le kuno jati ni, kuno dopha ni khe birodhi sam ya, nini Bru le mai ya khe ye, jemon doro Mizoram brekhe ong, ong mani hawang lama haba phai ye tong mi. Je takhu mkhu bungso rao jati rao, lekha kmai, pora kmai, rang nang ri nang rao, khacha khe choung ye nai ri di bo kaukma no. Khe ongba se tini yo chung tui ni khebu skam bu de, hakhong khebu kenjua de ma. Khaphang wo ksa mi. Abo se chini Bru sinai rao nungnai rao khe sa ou. Somoi tong ou, gomoi tong ou, tini le somoi ya, tini le set mani sal phong ya, son phong ya. Brephuh wo tongnai. Brephuh wo chini lekha kmai tuke pai mai ya khe mai nai. Brephuh wo chini sorkar ong nai. Brephuh wo gyan na ong nai. Brephuh wo doctor ong nai. Brephuh wo daksa ong nai. Abo le tari taphang son tong de. Are ba ye takhu rao krao. Joto no ma sa ou. Joto siya ni ba panda wo bo kau se ang samchumo. Joto chung uaingsouhlai na, being ha, being raijo, being deso wo jodi se mai ye tong khe tini chung le kma mai yang phi nai. Boro ni ching ye tini chung si ye tong ou, nuh ye tong ou, India sorkar ni mote wo, India ni songbidhan mote wo, chini baoh panda Bru jati no riyatma tong ou. PTG hing tongnai rao ni baoh panda ro sorkar brao ni bsa dei khe ye nainaima ni baoh panda tong ou. Abo brao rao no tre chánai rao, chunai rao kaphaoh ye tophlai ye brao no nosto wa nong ye brao ni baoh panda alada quota wang khe ye sorkar ni dabi riyatma pho tong ou. Abo dei khe chung mai ye tong khe tini chung asuh chaya, asuh chaya khe tongmo chini pho taksa de ongphi no. Are hing ye joto takhu mkhu no makchai mi kau sei. Tini yo chung nai di. Joto ni nouhkhong wo keha knoi, keha knoi ni chini lekha kmai, pora kmai, bekar klái ye tongnai tong ou. Abo nini bsa mtoi bekar khe ongnai tongnai rao. Nung brekhe ye kma khe nai, abo brouhha le tuibu mai ya, hakhongbu mai ya, poinju ongrong bai hing di, tang chámung mai ya, tui chámung mai phi ya khe kma ongphi tongnai nini bsa le. Abo yakgo nini bsa khe tma ong thanng nai, arao no ma snung nai, drao yo ma snung nai. Nini bsa no nung kunu zaga wo bu nung beri mai ya khe. Taoh wo jora tini chung nuh tong le. Tripura wo joto sorkar wo ong ye tongmo nini Bru jati le bsa mai phi. Bsa ri yag phi. Abo ni hisab nai ye abo no choung ye se tini yo ang pho Tripura Motha ni baihkhlai ye a jati no nang mi klái ou. Jati se nung no kthoi pho nai nai, jati se nung no thoiphuh pho phai nai, jati se nung no uaingsouhma pho ri nai, jati se nung no khakchang pho ri nai, jati se nung no pah khe nai. Tai sing yaphang wo Mizoram bai chini Bru gondogol ye khaih ye bi ma phaimo, chini Bru bai Bru khe Bru jati tongsao se tini yo bo chung brao no chung lasaomo bai se tini yo chung Bru jati khe chung joto thongha roha khe chung tongmai ou. Are ya sing khe jodi se Tripura wo chini bo border wo Bru kroi tong sing khe, tma jora chung bsa buktui porjai chung bipor klái nai chung khe pho si ya. Are bai phai di takhu rao chung silai na. Tre bsa jora chung si na. Kaubru bai sa ou. 9 bosor na jan le 150 bosor wo jani na hing ye, kau hingsa bai samo kau tong ou. Tini yo chung siya khe tre bephuh sinai. Je sinai rao le sabu sakhouh ya, subu sukhouh ya khe chung no nai se mnoi tong ha. Chini mai khalai se being chá ye tong mi. Chini tui khuri se being nung ye tong mi. Abo no chung nailai na. Jati ni sutru ya. Bongso ni sutru ya bo kau sa thing, bo niyom achar sa thing le. Tini ang le Debbarma rao no naisleh mi sa mi kau ya, tini Tripuri kta rao no naisleh mi sa mi ya, tini chini takhu uaingsa rao no naisleh sa mi ya, tini chini Tripura wo 19 ta tribe ni bsing yo ang le sai mi phong ya, brao ni dusman ong phong ya. Ang le bo kau sa ye tongmo, bo sa ye tongmo le, Bharat borso wo je to songbidhan no ain tongmo ni motabek no ang sa ye khnari mi se, ang le aro se saing ou. Jodi se rimar kroi, jodi se souhmar kroi khe bo ri ya pho tongthou. Jodi se rimar bai souhmai tong khe bo ri ya pho no ri ya nang phi nang sto. Ri ya khe bo nini aini joto chini Bru jati ba pho no kaham kha. Are ba ye nai di, North East ni bsing yo buktui zaga mai ya tong se. Dui tinta charta zaga wo, pa zaga se maipai ha. Nini Tripura raijo wo kma rimo tong. Sara Tripura sa hingmo bai nini Tripura Autonomous District Council maimo bai nung nai de? Ong ya. Dorkar khe ba tini chini tre jati dopha chini takhu 19 ta tribe di janja ni saing di kau kroi. Keha pho mana khe ya. Are ba ye takhu rao ongkhu rao si di, sisa le choung ye nai di. Are se takhu rao ongkhu rao no joto no palma se ma kau. Kau baha tong khe muha pha sa ya kroi, kau tha tong khe muha pha sa ya kroi. Chung no le uklau le bini bai sing ya tong ha. Abo hing yamo no si ya nai no. Houhgra kau kaham samo no chung khnai nang ou, bungso kau kaham samo no chung si ya nai nang ou. Je dormo sastro pore tongnai rao le sale sinai nai. Dormo ni kau no bo sale follow khe di. Nung dormo jodi se khe ye tongmo tong sing khe. Ang sisa golpo sa nai. Akhe phuh kching kma takhu noi blung wo thanng ye. Emon khe bipot klái watoi no ba phai ye thanng phuh wo. Salbu tha watoi no ba bo thaoh mi kring thanng phuh wo. Toisa toilung gato thanng phuh wo brang kching kma imang khe ong thanng phuh wo. Brang khathoimo no brang ringlai phuh wo. Kma ongphai. Brang ni khathoimo de brang Isor no ring ha, brang no, brang thing yo upokar ba panda, brang no tuikhouh ba panda phai ha. Rong porboto ktorma je bro deso no bro raijo no kchokhlai phai kono mano. Keha khebu Isor tuikhouhnai phai ha hing ye ang no le bamsa khosa khaoh nai. Abo rong sahka wo. Hing ye choungmo bai bung khe kluhsoi ni thoi thanng ha. Keha khebu, o bro no Isor de uaingsouh ha, tei Isor uaingsouh ha, chini ba panda tuikhouhma no ongphai khna rong chokphai ba bo porsu porboto ktorma rao hing rong chokmo bung khe kaha bung khe youh thanng ha. Sei totorup sei, Isor, Isor hing ye no tong achouh tong, achouh saing tongmo bai le mai ya, Isor pho ri ya. Abo ni khe saing tongnai ba panda le kana khora lengga lengchouh guja ba jang tongnai rao se brang se saing ou. Tini chung ni yakoung kaham, yak kaham, mkoih kaham, mkhu kaham, tini pa jothesto kaham le mai sa Isor. Saing di, rtuh di, doka busa di. Bo se saknali koi. Isor be phri nai nung, saimo kroi, samo kroi, hingmo kroi, tangmo kroi khe. Nung tang di. Nini loge ang tong se bung ba sam le. Are bai takhu rao ongkhu rao. Jobor ang sikuh mi ang no kujam ya, ang le si ya, ang le rung ya ha ja se. Are pho ang khaphang se thoh mi ang tongmai ya ye bo kau no ma sam kau se. Are mi joto chini Bru jati rao no ma sa ou. Aini kau jodi se bodei sa thing rao oporad ong ye jodi tong sing nang khe, nrang thing ang khoma saing ou. Are bai phai di chung silai na, somoi tong sini chung samung tanglai na. Abo somoi le chung no le naising ya, somoi no se chung ruhphreh nai tong. Je kunu jinis wo purthimbi Isor sristi khemo ni bsing yo kai jora tong ou, phui jora tong ou, tang jora tong ou, ra jora tong ou. Abo din da